Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surki. Bormar hálot tírot táito nodibólla golot hóbor foilar hoiyé Bormar hókumote. Ruáingar babote goijjé dé fóramoré mehemandári goijjé IIUM e. Thuñor uiráttu naforoti hotá hoiyé Mokfara ókkolot zai. Boli Bazaror elakar BJP adde Moge haçi loi zargói Musolmanor gas ókkol. Hóboror húlasa. Gelde hoyek din lóti Bormar president hamottú lami zargói hoi golot hóbor ókkol niyolai Aung San Suu Kyi ye decór buddí doiyar zagattú dec solaibóu buli hoi mochúr óil. Héndilla kessú golot hóbor ókkol mochúr gorónor fisé decór hálotoré tírot tíyaito nodibár moksód loi goijjé dé buli Bormar hókumotor torfóttu hoiyé. Ar híin bilkúl golot hóbor buli hoi aam maincór cúba sáf ofén gorí hoói diyé. Endilla golot hóbor mochúr goróiya ókkolor hélaf moddima goríbou buli fulisor torfóttu elan goijjé. Facebookot zali ekaunt kúli noóiya hotá ókkol niyoladde zimmadar hítararé tuwai niyalaibár ham fulice cúru goijjé buliyó hoiyé. Malaysiat asé dé Ruáingga ókkolor mustakbolor babote báfa sinta goríbolla International Islamic University hoóde IIUM or foróinna fuaindor nomainda ókkole uggúa fóram entezam goijjé. Zibát hotá hoiya hísafe Arvision or director Muhammad Nur, ARC r head Doctor Helmi Ibrahim adde Islamic Study Department ottu Doctor Mezowatiye kanunor gíra bútore táki rifujir mustakbolor uore biyasana goijjé. Dokument wala adde dokument sára 1.5 lak foijjonto Ruáingga Malaysiat asé, ziín decót wafes ó zai nofaillé UNHCR or zimmadarir tole tin nombor decót ó nonilé Malaysiat muúntu hondilla hálot foida óibo dé híanor uore foóñr félai daháiye. Nuwa nosóle sóiyi torbiyot nofailé rifuji ókkol góli táikke dé sómajor uore fuñzá boni zaibar andecá asé buliyó hoiyé. Zimmadar adde taallukat asé dé hé saidóttu rifujir mosólaré zoldi dóron sa, taáke rifujir loi maincé golot faida tulí nofaré fén buliyó fóramot biyasana goijjé. Musolmanor sukór hál boni táikke dé Thuñor uiráttu Mongdót zai BGB r komandar Tura Sein Lwin loi duar bañdá mitin gorí baade Mokfara ókkolot zai Mogoré modot gorí Musolmanor hélaf hár hálotot toiyar táibolla hoi hálotoré gorom rakíbolla uskai diyé. Uiráttu ekzon Buddhist dórmor ham goróiya ói baade hókumotor uñsol tokkar zimmadar loi duar bañdá mitin gorónor fisé wajá ki buli hoi sirif sual foida ódde noó, bolke ekkán dhoóñr boinné. Aung San Suu Kyi r Iurópor sóforot Ruáingar mosóla 18 siddir furan mosóla hoiyé dé híanor hélaf ó uiráttuye tonkid goijjé. Mongdó Boli Bazaror Mokfarar Mog adde BGB ókkol mili Ruáingar gas ókkol haçi loi zai bisi félar buli farattú hoiyé. Gasór girós ókkoloré dóñk lagai gáñthi bañdibólla gas lager hoi gas ókkol haçi loi zargói. Haitta gas ókkoloré Mokfarar bútore loi zai thal mari rakér, ar haçibar saman ókkoló oinno gas haçoiya ókkolóttu harí loi félar buli farattú hoiyé. Vision sóiya ókkol bekkúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.